Deir Mahasa agus Fáilte of Gnóacht RTÉ le TG Cadamal na hann na cinlínte. Tá Rishi Sunak le bheith na príomhara nó ar an mrapan. Tá sé dahad a dó bliain d'ís agus sé an príomhara is óige ar an mrapan é le breis is ghochiad bliain. Fógraíoch ina cheannara ar an bórtí coibhacha tar éis the Penny Mordaunt a ghógairt go raibh sí féin ag tarach amachas an gomórtas don ganaracht ar an bórtí coibhach. Láis Rishi Sunak den géadúir mar cheannara ar a bórtaí coibhach tráthnóna. Dúirt sé gur cúrsaí acnamaíochta an chlochas smó a bheith ar a fadairín. Dúirt an taoiseach Micheál Martin go bhfuil sé súil dul am an ebre leis an bríomhar anó sa bhratain. Dúirt sé go raibh sé le bra go raibh curcha ag anó takaithe chun cín nuair a capach Liz Truss, mar go raibh an bhratain díirithe níos a bhó a réiteacht a gháilt ar na fadhbanna idiríad agus an taontas Eorpach sí idirbhartaíocht. Dúirt sé go bhfuil súlaige go leanfar leis sin. Agus sin a bhfuil ag an buinte seo tráthnóna slán go fóill.